Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþátturum ykkur hérna þessum mánudagskvöldi. Klukkan orðin, já, hvort í tíu og við erum óvenjulega snemma á ferðinni núna með körfuboltan í þættinum en venjulega erum við eftir 11 þar en ég maður sem nú bara á leiðinni á æfingu, hann hörður Tólinnýjus Kóti blessa á sællu eða ekki? Ja, blessaður. Já, hvað æfingu ert þú að fara? Ég bara í svona bumbubolta með einhverjum vinnarsöluðum. Já, og, ekki einhverja stjörnur þarna? Nei, það einhver lítið fyrir þeim. Jó, Guðni Einarsson sem að með í hérna á þessir. Já. Það svona helsta. Já, hann aðal kallinn hérna á æfingunum? Já, það illviðanlegur sá. Já, það okkar, en hérna, kannski aðeins byrði hérna út í, já, körfuboltan hérna heima, hvernig hefur fundið svona dóminósdeildinnar hafa farið af stað? Já, það var bara, svona daldi bara eins og við vorum að búast. Mm-hmm. Daldi top heavy, en hérna, en að spila sem ég vel, sko, með skemmtileg bolti sem við erum að spila, þó að gæðin kannski hafi verið, Það lítið meiri í fyrra. Já. En þá þetta samt, þetta alltaf gaman. Ég veit ekki hvað það, ég maður sé bara svona hlutdræður eða eitthvað annað, en manni finnst þetta alltaf gaman. Það gaman að horfa svona að hverfum þetta. Já, nákvæmlega. Og já, það náttúrulega miður við svona hvernig tímabilið fyrir að staða og náttúrulega, já, káringar þeir eru ósigraðir, en svo náttúrulega eitt lið sem að bara fylgi fast á hælaðið, það Tindastóll. Já, þetta Ég vissi, fyrir deildina vissi ég ekki að þeir eru svona segir, sko, en þú veist, það var búin alltaf búin að spáði góðum árangri og ég vissi að þetta væri mjög talentið lið, sko, en þessi árangur hins vegar var ekki í kúlunni á mér, sko, ég sá hann ekki fyrir, sko. Já, okkurlega. En hérna, þetta, þeir eru vel að, þess að hérna, vel að starti, þeir eru búin að vinna vel fyrir svo hérna og eru hérna vísa náttúrulega með þarna sko að segja, þegar á ærlenda leikminu en það skiptir yngur máli það er bara allt þetta reglum mm-hmm. en hérna, það er náttúrulega erfiðar að manna kannski bakar einn við þarna út á landi Já, okkurlega En hérna, þeir á að gert þetta rosalega vel og það er hérna, herku öflugur þessi sjálfari líka Hann svona, gefur með svona skemmtilega strategi inn í og næra mótivera menn rosalega vel. Mm. Og hérna, og ég myndi sér hérna, strákarana í bakvarðanum, já, þetta, sem hann í hverju þetta Pétur held ég og hvað Yngvar eða Yngvi. Mm-hmm. Þeir eru alveg, það er super talent þar, sko. Já. En svo ef við snúum okkur káringuna, þá var alveg við því búist að eins og ég sagði einhvern tíðan í glefni en að í síðust útslagkeppni að hérna ef að því að hérna káringarnir voru frekar svona slappirinn í teginum í fyrra þeir voru með þú veist þarna bara erlenda leikmæðis að rétt fyrstu fráköst og kannski hentunum út aftur en voru lítið pressesinn í teginum sko þannig að þeir voru mikið að skjóta fyrir þann og keirinn í tegin og svona og sprengi barninu þannig en ég sagði svona hvað er þið fengir og svona gæðin eins og kreyjón í liðið þá er þetta bara óstöðvandi lið sko. Mm-hmm. En þú veist og vitum að það gerist það að kreigjan kemur þarna næsta ár ja, í næsta tífandal eftir en það var að vísið það voru þið búin að missa svo Martin sem var rosalega hann var gríðlega mikilvæg greinlega og hann þarna hefur þeir hafa mist greinlega miklu meira eftir maður bjóst við í honum sko. Oh. Mm-hmm. Því að hérna ég veit ekki hvað það er sko, sá maður það tilfinnaði á þeim mun sko meðan hérna Pavel var í hann var meittur mm-hmm. en hérna það er hérna sett hann svona meira og meira alltaf svona hvað sé að skilvirkunni hafið meira kannski ekki alveg af góð og hérna og það vantar að lítið upp á varnarleikinu hafið mm-hmm. en svo en þetta eru mikið að tapa á boltin til dæmis sem að eitthvað sem fara bara tekti líki í fyrra En svo náttúrulega svolítið, já, gaman að sjá þess að ungu strákar sem kom inn í þetta káverlið því að þeir eru hans öflugir. Já, já, það er einhvern veit að vegna verið alltaf að vera næg uppsprett af ungum efnilegu leikmennum hérna í Vesturbæni. Það er einhver að fara að finna þá uppskrift sem er í gangi þar, sko. Vegna mm-hmm. þess að það er alltaf eitthvað nýtt að, einmitt, það kom alltaf einhver ungi leikmenn sem eru
koma svona óvart og fá eina mínútu og gera einhverja sprengjur sko. Það náttúrulega þeir eru nú nokkrar en ég mann ekki ég veit ekki hvað heita en sá hann einhverja spila sem á orðinu hans er hessi sko. En svo hérna gaman að fylgjast með núna ja menn eru bara í fullu vinnu að við það ná að fylgja nú eigum við alveg fullt bara íslendingum að spila út í Bandaríkjunum og svona þetta nú ja svolti nýtt fyrir manna að séu svona margir hérna í einu Já þetta sko segja að þetta sé svona meira í andlitinu okkur sko þetta hann hefur alltaf verið einhver straumur af leikmönnum út sko en núna fáum við bara það bara miklu betur færi að taka fylgjast með þeim og en jú, þetta gríðan mikil fjöldi sem komin út núna, bæði, þú veist, spenna og kalla og þetta og í sterkum liðum þetta ekkert lengur, hérna, eins og vatn á þessir alltaf, þú veist, þeir rétt kannski slutt inn í þú veist, annara deildaskóla eða þriðju nú þetta bara, þú veist, division 1 skólar sem allir að spila hjá og það ekkert smaraði sko. Þessi leiki sem maður hefur séð sko, þetta er alveg hörku bolti sem við spila og munum að minna fyrir þess að stráka brýna vopni þarna sko, og vera að koma hefna, sterkar inn í til dæmis landslíksmakan þegar þau fórum á í næsta sumar Þetta er alveg ótrúlega gaman að fylgjast með þessu en svo hérna Já, hérna heima á Íslandi, ég glindi náttúrulega alveg að minnast á þegar vorum að tala tindastólið Ég ekki eitthvað rámt með hann að Darrell Lewis, hann getur ekki verið svona öflugur Ég veit það ekki, ég einhvern veginn hér, maður heldur alltaf einhvern veginn að þessi kallar við báðir Darrell Lewis og hérna, Darrell Flake, sko, þessi einhvern veginn alltaf að vera búni, sko, en þú veist, það alltaf eitthvað eftir, sko Það mikið pláss náttúrulega hinn tekur rosalega mikið frá honum sko þú veist, aðdiklina sko en þeir eru svona erfitt að dekka og báða þeir eru báðir inn á einu sérstaklega sko en hérna svo held ég þetta sé bara líka sko samspil af, þú veist, þetta bara öflugur hópi sem eru með og þeir eru hrikal erfið á heima þetta það náttúrulega bara ekkert grín að fara hann í síki sko En hérna En svo aðeins hérna örstutt að NBA áður en að þú ferð á æfingu, já, hvað þitt lið þarna í NBA-deildinni? NBA, Chicago Bulls. Já, það út að Jordan innsiglinu? Já, það alveg síðan þá, sko, síðan maður fekk fyrst að sjá Jordan að spila, það náttúrulega fæst það bara hjá Bulls. Já, okkurlega. Það fæstu það síðan. Já. En hvernig líst þér annars á NBA-deildina þetta tímabili? Það náttúrulega, þar mitt eitt leikmaður sem maður heldur alltaf sér búinn, en hann búinn að vera bara yfirbara bestu núna þetta tímabili, gamli Bryant. Kobe Bryant, já, það sko, þetta svona, þetta með leikarsliði, sko, það var margir að tala að þetta væri, ferillin væri bara búinn hjá hann sko eftir þessi hásinnarslit en þú veist þetta ekkert sko hann þetta ekkert venjulegur íþróttamaður ekki engin venjulegur keppnismaður sko sem við erum að fást við hann sko þannig að þú veist það ekkert hann sættist ekkert við það skrokk þessi hættu sko hann fer bara á gufunum sko ef hann þarf þess sko þannig að hérna maður kannum eitthvað nokkur þegar sættist það að hann myndi eiginlega klikka tíma fyrir núna En þú veist, svo bara spurning, hvenær þú skrokkar bara gefur sér endalega, sko. Það ég held hann hlust ekki rosalega mikið á það, sko. En hann alltaf meðalig toppfagminn að vakta allt og fylgist með öllu, veist, lækna teinu og hann fylgist með öllu öllu og hann hjá okkur sérfræðingum að láta skoða þetta alltaf að fylgist með þessu, sko. Það engan þannig sé áhyggjur af því, sko. En hann, hérna, ég svo líka, sko, vorum við greinlega ekkert að stressa sig að fá að fylla upp í rosterinn, sko, því vorum frekar illa manna, sko, bara núna í sumar. Svo náðu við hérna að redda Carlos Boozer hérna alveg í lokin. En ég hérna, þannig stakkja þeim núna að þeir eru með hérna, rosalega mikið cap space á næsta ári. Þá fyrir að geta, þú veist, fyrst eitthvað slatta, sko, eða, þú veist, sem alltaf þannig við einhverja burka, sko, sem að vonandi gæti þá spila eitthvað með Kobe sko Já Þannig að það, þetta verður svona skýta tímabil núna hjá þeim en ég hef sér alveg
gæti hann alveg orðið eitthvað stórtækir á hérna, leikmannamarkaðinu núna í næstkomandi sumar sko. Mm-hmm. En þetta stress í kanonum eða svona ekki stress í kanonum heldur eru bara, já menn eru náttúrulega blása mikið upp en það þetta með Já, LeBron James, hann nú kannski náttúrulega bara sviðsljósið og menn hafa gaman að því að gaggrina mjög mikið. Já, hann að klikka eitthvað þarna eða þetta bara svona, þetta ekki bara, liðið ekki bara að smella saman? Voru þeir ekki svona á sínu tíma þegar þeir byrjaði í Miami líka? Jó, sko, ég hefði að, sko, við náttúrulega með, ef við byrjum þetta saman, Miami og Cleveland núna, þá náttúrulega Miami liðið var, að segja, það náttúrulega konar þrjár hann að stóðstjörnir, sko mm-hmm. Núna hann með, þú veist, Kevin Love sem bara gríðalega takmarkið að varnamaður og hann bara varnaleikurinn að segja bara að koma þeim oft í vandræði Chris Boss sko frábær varnamaður, sko og hérna, og mjög góð skikka líka en þú veist, hann svona við skulum segja betri helmingurinn að Boss, sko hann bara get, hann bara nær ekki að hjálpa henni ekki vörð, sko mm-hmm. Kæði Örving líka með takmarkaðar í svona verðarleiknum frammi, sko en hérna svo þetta líka náttúrulega bara ný þjálfari ný, veist, svona ný sín kannski, svona pína Evrópu hérna, stemming í þjálfaranum sem er kannski bara ekkert rosalega mikið að síga inn hjá þeim ennþá, en ég veit að ég hef ekki náða fylgist nóg mikið með þeim í vetur en manni finnst þetta að vera svona eitthvað byrjunar hyggst, sko Á. En ég þeir ekki fara nýtt meina langt er í úrslutakerninni held ég sko Nei. En þú veist, ég meina hver veit nema það bara smelti allt í henni saman og byrja að spila svo engla sko en þetta er þú veist hvað með tölunar hjá LeBron ég meina þú veist það ekki til þess að hafa áhyggjur af sko Á, þetta hann sé ekki að missa það sko Nei. Ég Okay. Þetta bara, þetta náttúrulega liðsleikur og þú veist, kannski var bara, kannski það bara koma betur í ljós hvað, þú veist, hýtli var actually gott og þó að margir hafði ekki bara fatta það, sko. Okay. Það hafi gert hvort annan mikið betri, sko. Mm-hmm. En þú veist, núna hann er kannski komin daldið mikið í sama hluti, sko, hann vill oft enda í að hérna, að þurfa að sjá allt og gera það bara því miður Já, nákvæmlega Hörður, ég ætla að fara að hleypa þér á æfingu þakkaði Kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, þú gefur honum, hvað hefði hann ekki Gunnar sig eftir? Nei, hann Guðna Guðna sig, þú bara ert ekki að fara að gefa honum eftir á þessar æfingu, þannig Guð? Nei, nákvæmlega Bestu þakki fyrir að gefa okkur tíma og við höfum eftir að heyrast svo sannlega síðar meir á nýju ári og gleðilegan desember Já, Við ætlum núna að fara að skipta yfir í íþrótti fatlara en viðmælandi minn þar Guðmundur Sigurðsson formaður íþróttafélagsins NES í Keflavík farið ekki langt Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli Og það má kannski geta þess hérna í lok viðtalsins körfuna það náttúrulega já, það dregið í riðlana núna bara á mánudaginn næsta í Evrópukeppninni Þannig að það verður gaman að fylgjast með því Ísland eru náttúrulega í næsta styrkleika riðlinum en í löndir sem leika saman í riðlinum áður en dregið eru náttúrulega styrkleika flokkur eða það náttúrulega í Holland, Rússland, Ísland og Eistland í hérna sjötta Þetta Suðurland FM